bore newydd hwn a phob un arall. Dduw gwawr a machlyd, bydd yng nghanol ein hyddoli, bydd yng nghalon ein cymdeithas, bydd yng ganllaw i'n cerdded, a'r heddwch i'n tywelu drwy oriau'r dydd hwn, ac wrth i ni orwedd i gysgu. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto'r wthnos hon. Gobeithio yw'ch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes. Llyfr y Datguddiad, Pennod 2, y neges i Smyrna. Ac at angel yr eglwys yn Smyrna ysgrifenna. Dyma mae'r cyntaf ar olaf, yr hwn a fi farw ac y ddaeth yn fyw yn ei ddweud. Gwn am dor thrymder ath dlodi, ac eto rwyt yn gyfoethog. Gwn hefyd am gabledd yr rhai sy'n ei galw ei hun yn ei ddewon, a chwythau heb fod felly, ond yn hytrach yn synagog Satan. Paid ag ofni'r pethau yr wyt ar fedr ei dioddef. Wele, y mae'r diafol yn mynd i fwrw rhai ohonoch chi garchar mwyn eich profi, ac fe gewch o'r thrymder am 10 diwrnod. Bydd ffyddlon hyd angau, a rhofi ti goron y bywyd. Y sawl sydd â chanddo glistiau, gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Y sawl sy'n gorchfygu, ni chaiff niwed gan yr ail farwolaeth.
Wel, dyma ni'n troi gyda'n gilydd eto heddi at lyfr datguddiad, llyfr ola'r Beibl, a nôl at y gyfres sy'n ni wedi bod yn dilyn dros y siliau diwetha, sef y llythyrau a dderbyniodd 7 o eglwysi mewn 7 dinas yn Asia. A heddi ni'n troi at ddinas Smyrna ac at yr eglwys yn y ddinas honno. Ac o'r holl dinasoedd yn Asia, Smyrna oedd y ddinas brydfertha. Fe gyfeiriwyd ati fel rhyw addurn, rhyw ornament Asia, coron Asia, blodyn Asia. O Smyrna wedi lleoli mewn man godidog iawn. Oedd hi'n sefyll ar ddiwedd yr hewl oedd yn croesi o Lydia i Phrygia. Dinas fasnachol enwog iawn oedd hi, a chanfu harbwr ardderchog, un o borthladdoedd mwyaf diogel a mwyaf cyfleus yn y cyfnod hwnnw. Ond oherwydd ei phoblogrwydd, roedd pwysau'r holl ddigwyddiadau yn trio gwthio Cristnogion o'r neilltu yn y ddinas honno. A hefyd yr holl drafnidiaeth, yr holl ymwelwyr, yr holl fasnach, pobl tlawd iawn oedd Cristnogion Smyrna mewn gwirionedd. Yn dlawd oherwydd taw caethweision i'r meistri cyfoethog oedd yr rhan fwyaf o'r Cristnogion. Pobl ar wylod a'r haen isa'r gymdeithas o'n nhw. Pobl oedd yn cael eu herlyd oherwydd eu cred. Oedd pobl yn eu cyhuddo nhw fod yn ganibalied oherwydd eu bod nhw adeg gwynyddu'r sacrament yn dweud geriau Iesu, hwn yw fy nghorff, hwn yw fy ngwaed. Oedd nhw'n cael eu cyhuddo fod yn anfoesol oherwydd eu bod nhw'n galw eu prydiau bwyd yn wledd cariad. Oedd nhw'n cael eu cyhuddo o rwygo teuluoedd oherwydd bod rhai yn troi at Gristnogaeth ac eraill ddim. Oedd nhw'n cael eu cyhuddo fod yn aniwiol oherwydd ei bod yn addoli Duw nad oedd delwedd ohono i weld yn unman, fel y diwiau eraill oedd yn bytu'r lle yn y cyfnod hwnnw. Ond nhw'n cael eu cyhuddo fod yn anffyddlon i'r ymerawdwr, oherwydd ei bod nhw'n gwrthod llefaru'r geiriau Cesar yw'r arglwydd. Ac oherwydd hyn, mae'r llythyr at eglwys Smyrna yn agor gyda rhes o deintle am Iesu Grist, teistle sy'n dangos yr hyn mae Crist yn medru cynnig i unigolion sy'n cael ei wynebu gan y fath sefyllfa a wynebodd Cristnogion Smyrna. Crist yw'r cyntaf a'r olaf, medde'r llythyr. Crist yw'r un a fi farw ac atgyfododd. Mae Crist wedi profi'r peth gweithaf falle ddigwydd mewn bywyd, ac eto mae e wedi gorchfygu'r cwbl. Fe goncrodd y boen, fe goncrodd y groes, fe goncrodd y bedd, fe goncrodd marwolaeth. Nid oedd Herod yn gallu ladd pam oedd e'n fabi bach, doedd Satan ddim yn gallu demtio, doedd y groes ddim yn gallu ddinistrio, a doedd y bedd ddim yn gallu gadw. A mae e'n cynnig i Gristnogion Smyrna fel y mae'n cynnig i ni heddi ffordd i fywyd buddugoliaethus yn ei enw fe. Ond medde fe, bydd ffyddlon, a'r hof i ti goron bywyd. Dyna'r adnod i ni'n mynd i feddwl amdani am ychydig amser. Rhof i ti goron bywyd. Coron bywyd. Coron yn yr iaith Roeg. Mae yna 2 air am goron. Mae un yn golygu colon brenhinol, a mae'r llall yn golygu coron buddugoliaeth. Wel, yn sicr nid coron brenhinol sy'n cael ei gynnig i'r un sy'n ffyddlon, i'r Cristion, ond coron llawenydd a choron buddugoliaeth. Gadewch i ni feddwl yn gyntaf gyd am goron buddugoliaeth. A peth cyntaf falle ddaw'r meddwl yw'r sawl sydd yn ennill coron y myd mabol gampe. Nawr, yn Ninas Smyrna, mi roedd yna fabol gampe yn cael ei cynnal, ac o'n nhw'n enwog drwy Asia i gyd. A phan gychwynnodd y gemau Olympaidd gyntaf i gyd, gwobr y mabol gampwyr a'r athletwyr buddigol oedd coron. Ac mae'r apostol Paul yn ei lythyren sôn am fabol gampe yn aml yn diwe. Wrth gwrs, roedd y Groeged a Rhufeinied yn amser Paul i gyd y fabol gampwyr. Ond nhw gyd yn athletwyr. Felly dyna i gyd oedd Paul yn gwneud mewn gwirionedd oedd cymryd mantes o'i diddordebau nhw. Pe bai Paul yn fyw heddi, bydde fe siŵr o fod yn darllen y sports pages yn y papur dyddiol ac yn defnyddio'r hyn a bydde fe'n darllen yn ei bregethau fe. Fe ddwedodd un bod mabol gampiau bron a bod yn grefydd ymlith y Groeged. Wel, nawr te, fe allan ni ddweud hynny heddi hefyd yn gallen ni. Mae mabol gampiau, mae chwaraeon, mae rygbi, mae pêl-drod. Maen nhw'n gallu bod fel crefydd i nifer o bobl heddi. Ac roedd Paul yn edrych ar ei weinidogaeth fel rhyw fath o ras, a'i ddeheuad oedd ei gwpla ras yn llawen yn dyfe.
Ac fe wnaeth hynny gyda llawenydd a buddigoliaeth gogoniant i ddiw, a rwyf wedi redeg yr yrfa, medde fe, a rwyf wedi redeg yr yrfa i'r pen, a rwyf wedi cadw'r ffydd. Ac mae'r bywyd Cristnogol yn golygu ymdrechu a rhedeg. Mae'n golygu rhoi o'n gorau fel pe bai ni'n cystadlu mewn ras ac yn gweld y nod o'n blaen ni. Gallwn ni fyth o fod yn fabogampwyr da os aroswn ni yn yr eisteddle, os aroswn ni yn y stands. Her y bywyd Cristnogol yw mentro mas o'r eisteddle ac ymuno mewn ras bywyd. A dydy hi ddim yn rhy hwyr i ddechrau rhedeg, cofiwch, ac anelu i ennill coron buddigoliaeth. Yr ail beth y ddaw i'r meddwl yw fod coron yn wobr ar gyfer gwasanaeth ffyddlon hefyd. Yn y cyfnod yr ysgrifennwyd y llythyr hwn at eglwys Smyrna, roedd hi'n arfer pan bydde un yn cwblhau cyfnod o waith fel ynad, magistrate, byddai'n ennill coron. Gwobr am ei waith, gwobr am ei wasanaeth, gwobr am ei ffyddlondeb i'w arweinydd. A does dim rhaid i fi ymylaethu ar hwn, fi'n siŵr. Rhoddi'r coror i'r un sy'n ffyddlon i'w arweinydd, i'w arglwydd. Yn y Beibl, yn yr Hen Testament yn aml iawn, roedd yna gynllwynio mawr i gael gwared ar yr arglwydd. Bu cynllwynio mawl i gael gwared ar y brenin Dafydd, os gofiwch chi, a rhoi Absalom ar yr orsedd yn ei le. Ac roedd yna gefnogaeth gref i'r cynllun hwn hefyd, a bu rhaid i Dafydd i ffoi, ond fe arhosodd rhai yn ffyddlon i Dafydd. Roedd yna gynllwynio mawl i gael gwared ar weredwr y byd hefyd, y baban Iesu, a diolch i'r rhai a safodd yn ffyddlon, ac a wnaeth yn siŵr y bu'r baban a'i rieni ffoi i'r aifft. A mae yna rai heddi sy'n argoeddiedig nad yn y diw byw yma i bywyd, ond mewn rhyw ddiwiau bach eraill sydd yn crwydro'r tir. Diw alcohol a chyffuriau, diw fandaliaeth, diw lladrata, diw dwy'n ceir, diw anfoesoldeb, diw angyfiawnderau, diw ryfel a diw thrais. Ond diolch am yr ychydig ffyddlon sy'n dal ati i gyhoeddi ac i obeithio am fyd o heddwch a chyfiawnder heddi. I'r sawl sy'n ffyddlon i'w milltir, mae coron buddigoliaeth. Y peth olaf y ddaw i'r meddwl yw bod coron yn arwydd o fynediad i bresenoldeb Duw hefyd. Yn Smyrna, a dinasoedd tebyg yn y cyfnod hwn, yr oedd hi'n arfer gan yr addolwyr paganaidd i wisgo coron wrth iddyn nhw fynd i mewn i demlau ei diwiau hwy. Yr oedd y goron felly yn arwydd o fynediad mewn i bresenoldeb Duw. Ac ar ddiwedd y dydd, wedi gwneud ymdrech i redeg yr yrfa, wedi gwneud ymdrech i gadw'n ffyddlon, fe ddaw llawenydd anreithadw i galon y Cristion. Llawenydd o gael mynediad i bresenoldeb agosach a Duw. Rhof i ti goron bywyd, Ann Griffiths ganodd yn dyfe, henffych fore, y caf i weled heb un llen. Yn y bywyd deiarol hwn, mae'n bosib i bydd ein hymdrechio ni, ein ffyddlondeb ni yn dod yn ei wyneb yn wyneb a choron ddrain, cofiwch chi. Ond yn y byd a ddaw, sbosib, cawn ein harwisgo a choron y gogoniant. Bydd ffyddlon hyd angau, a rhof i ti goron y bywyd. Amen. An y
Gweddiwn. Arglwydd mae'n dda cael cyfarfod â'n gilydd i addoli a gweddio. Mae'n dda cael neilltu o amser gyda'n gilydd. Mae'n dda cael gwybod y fod ti yma a mynd ar fendydd honno gyda ni bob man. O foment codi'r bore, hyd orwedd yr hwyr. Rwy ti gyda ni bob munud o'r dydd. Ein cysgod pam rithra'r stormydd, ein nerth pan balla gwroldeb. O foment codi'r bore hyd orwedd yr hwyr, mae dy lewyrch yn goleuo pob cam o'r daith. Ein cysur pan ddaw tywyllwch, yr heddwch sy'n tawelu ein henaid. O foment codi'r bore hyd orwedd yr hwyr, rwy ti gyda ni wastad. Rwyt wedi hau hadau ffrwythlon yn ein calonnau, arddwr da, yn unau o fwriad neu esgylistod yn caniatáu chwyn dy fi, a difetha harddwch y gornel fechan hon yn dardd. Cadw ein calonnau yn rhydd o'r pethau hynny sy'n cuddio dy gariad ysgwelid i'n dda, a thorau ffwrdd bopeth sy'n rhwystyr, mwyn i eraill weld dim ond harddwch yn blaguro y tu mewn. Diolch i ti arglwydd am y cariad sydd yn ein cynnal, gyda ni bob diwrnod, yn ein mentro mas ac yn ein dychwelyd, gyda'r bobl a gwrddwn ac yn ein sgyrsiau, a'r adeg llawenydd ac yn ein rhwystredigaeth. Diolch i ti am y cariad sy'n ein cynnal, ein hadnewyddu, yn galluogi fod yn bobl y gelwais ni i fod, gweision dair, a negeswyr newyddion da yn dy fyd, y byd hardd hwn. Ond fe boenwn arglwydd bod harddwch y byd yn cael ei lygru heddi, ac fe weddiwn arglwydd dros bawb sydd yn dioddef o ganlyniad i ryfel a thrais yn ein byd ni. Meddyliwn yn arbennig am y sefyllfa mas yn Gaza ac yn Wcrain, ac ym mhob man arall lle mae yna ryfel a thrais. Gadewch i ni ymdywelu am funud fach, i alw i gof y sefyllfa honno, i weddio dros bawb sy'n dioddau, ac i weddio dros heddwch. Clyw ein gweddi o dad nefol, ac nid yn unig y weddi gyhoeddus hon, ond bob gweddi a ddistaw a ddawith glyw. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddywn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo'r ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni unwaith eto. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.